Timote nihna a lian 3 a neu 16. Lai Siangtho buppi in Pasian humopna tawh hong kipia hi a, ci. Tua ciang khawl ning. Tuni Lai Siangtho Nipi ni in Lai Siangtho piankhiatna thu, Lai Siangtho thu tuni in hong hawmsawn nuam ing. Hong hilh nuam ing ci, hong hi ken kan khawl kei. Hong hawmsawn nuam ing. Lai Siangtho pen, hih Lai Siangtho pen laibu lamdangpi khat hi in ah, a gelh mi 40 pha in ah, a gelh kum pen 1500, kum 1500 sungah kigelh. A gelhte kimu lo, kikum lo. Ahi hang amau tumsan tek a, amau thusuak bang tek a a gelh tek hi in ah, tua teng i pawlpi masate in ah, makai masate in kaikhawm in a sitsit ciangin hih bu 66 teng pen Pasian thuzui thu umte i sim ding, nuntakpih ding hi ci a a na kipsak hi. Tua lo zong bel laibu dang zong tampi om lai. Ahi hang tuate ah ahi lo, Pasian humop ahi lo, humop a kisang zo lo zong tampi tak na na om. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen laibu lamdang hi. Tangtawng a kipan in ah kumpite khat khang le khat khang le a beisak nuam, hih Lai Siangtho a sumit nuam tam mahmah hi. Kaikhawm in hal, haltum bang bei ei ci a a khawl. Tua zawh, Constantine kumpipa khan lai bangin ama ma a kum 10 lai a kumpipa in ah haltum bei a cih pen Constantine kumpipa khan ciangin a katsak leh bu 20 thakhat a mu kik pah. Tua ciangin ah, biakna makai tampi takte in zong hal hi, haltum beisak nuam. Amau thu bek thu a paisak nuam ahih manin ah hih haltum nuam ahi hi in ah, ahi hang Pasian ken tawntung hi, bei thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a nungta Pasian kammal Lai Siangtho hi a, hih a humop a cihna pen Lai Siangtho sungah Pasian i humop bel mihing le Lai Siangtho bek om hi. Lai Siangtho sungah maw, mihing a bawl lai-in a hu Pasian hu tawh a piang hi a, tungman lai-in, mek zong mek, mek hi ding, bang hi ding thei tuan khang in maw. Sia Cin Khua Khai in ah Tuimui a sang sia sep lai in ah, Tuimuite a ciaptehna khat pen Pasian in tungman lai-in mek zeuhzeuh, mek zeuhzeuh in a ci. Tuimuite Sia Cin Khua Khai a phawkna suak bilbel. Tua pen bangci mek hiam zong thei tuan khang. Ahi hang tua tungman pi pen a hu muamin tua mihing nungta suakin dingto gega le kilawm. Topa dam maw khawng a ci tam, bang a ci tam maw, tuate zong i bawl tawmtawm in Lai Siangtho sung om nawn kei in maw. Mihing nungta suak hi ci. Tungman pan hi ven. Tua ahih manin Thuhilhsia sungah mihing a hu bei ciangin a kha a neipa kiangah ciah kik ding a, a pumpi lei-ah ciah kik ding hi a cih pen tua hong bawlna, hong bawl lai-a bang hi kik ding a cihna hi. I nuntakna pen Pasian hu hi in ah, Pasian kiang ciah kik ding a Pasian in deih kim lai. Pawlkhat pen ciah nuam lo in ah, Pasian lampi tawn nuam lo in ah, tua bang kaltangte a ding a zong hell khuk kibawl. Hell khuk kibawl in ah, tua ahih manin pianthakna a thupi in ah, i pianthak ding, mi khempeuh a pianthak ding a Pasian in deih. I sih ciangin, i sih ciang hi lo, i hu bei, i hu Pasian a lak toh cianga, a lak toh cianga, hi pen si, hi si pen bam. Si in tua cianga, nupi tengin khate kai lianga kai in maw tua tung man pen. Tuibuk khawng a tunga kai suksak ngawp lianga kai ina. Tua le. Tua pen muat kipan ni lel, siat kipan. Bang hang a sungah Pasian kha om nawn lo ahih manin siat kipan in. Tua ciangin ah, han a hu hiang. Lei a phum hiang. Tua mah bang Lai Siangtho pen tunin mihing banga nuntakna nei hi. Praise the Lord. Hih pen laibu hi napi in ah a thu a nungta hi ve, a sungate a nungta. Maw, pawlkhat cin Lai Siangtho pen thupi ngaihsut lua liangin, alsite bang, sanggam alsite bangin bel phaya sen bawl in tua phaya sen tungah koih litlet in ah, ei zong pawlkhat cin zu in a lim koih in, kei bang Lai Siangtho peuhmah it ka hih cianga, ka Lai Siangtho hilhcianna i ngah masak a pen tuamsak ka hi ve, savun tawh tuamsak, zip tawh thuahsak kawl ah. Tua te American pan a ka puak Lai Siangtho bu koihna savun, zip mah tawh kibawl, tua tawh tung pan tuam beh. Tuam beh in ah tua bang ka koih khialkhial in ah tua le. Khatvei Sia Khai Suan in a thuhilhna khat ah, Lai Siangtho khawng a thuap a thuap a tuamtuam di kei sim ding ci ahi ve. Tua kei hong cihna hi di ta maw? Tua kipan a tunga bel lakhia ka hi ve. A tunga ka tuamna lakhia in ah, tuam nawn lo. Tuam nawn lo in ah. Tua le, Lai Siangtho pen pawlkhat leuleu in ah, tua lawn mang ngawp vut lak vai lak a, nikual nuai khawng tungsak, lukham nuai khawng a, bangci dia, sawisak ngawp in ah, nin lak bu lak khawng koih in ah, hi het lo hi ei. I Lai Siangtho pen Pasian kammal a humop, Pasian humop kei leh a hi thei lo ahi ve. Hih lai kingawm a at tampi takte a at pen aman humhuam ahih ciangah a nungta. Gupkhiatna ngahna hih Lai Siangtho hang hi ven. I damna hih Pasian kammal hang hi ven. Tua ahih manin tuni in ah i Lai Siangtho pen vanglian hi. Pasian kammal hi. Pasian kammal hi. Tua ahih cianga sim ding thupi hi. I kep ding zong hoih ta, i kep ding thupi hi. Sadhu Sundar Singh i cihcih, India te hi in ah, Punjabi te, ama min bel Sadhu hi in ah, Sundar Singh hi in ah, a Sadhu bel siapa a cihna hi in ah. Sundar Singh pen amah sawbua, amau beh, Punjabi beh sung beh lian mahmah khatte i innpite hi ci. Innpipa hi in, a innpite in tapa khat bek a neih. Tua ahih cianga Sundar Singh pen a nute a pate in it mahmah in ahi. A khua sunga, khuapi sunga sangmangte in ah Manglai sang hong. Manglai sang hon cianga Sundar Singh in zong Manglai a theih dih deih ahih cianga Manglai sang kahsak in ah. Tua le a kahkah leh ni khat ni cianga Sundar Singh in a nute a pate kiangah, "Nute pate aw, ei pasiante pen ei bawltawm hi in, milim hi in ah, bangmah phattuamna hong pia thei hi kei in ah, hih ka sang uh a ka sin uh, ka siate hong hilh Pasian pen a nungta, eite hong bawlpa, hong itpa, hong damsakpa, hong sikpa Pasian na na hi ei, ken tua um ing ei," ci. Tua a cih tak le a nu le a pa buai lua, tua nang, tua nitumnate Pasian nang um, mikangte Pasian nang um thei lo ding, ei tawh kisai lo. Amau Pasian a tuam, ei Pasian a tuam, ci-in ah, a nu le pa nakpi takin dah hi. Tua le nu le pa in ah zolzol in ah, a yang Sanda Singh pen ut nawn lo. A beh bup in kikum. Amau sawbua inn luahpi dih pa, innpi pa ahih ciangah, tua sungah amau sawbua sungah a hausa teng kikum in ah, bangci diam ci. Ni khat ni ciangah a pa in ah, Sanda Singh hong ciah in, in ah sun an ne khawm ni ci. Sanda Singh zong ciah pa in ah, tua leh an ne in ah, an nek zawh teh inn nuai khan ah tuahpih suk in ah, singkuang mi khan titta bekbek na kigual in, tua teng a pan ban ah hong phei in ah, Sanda Singh lak. Suang manpha namkim, sum manpha namkim, a sungah a dim a kikoih phei zihziah pen, hih teng nang a dih hi, Sanda Singh aw, hih teng nang luah dih hi, nang ngak dih hi. Ahi zong mikangte Pasian na up thong leh hih teng nang ngah lo dih hi teh, Sanda Singh aw, ngaihsun pah in. Hih teng nang a dih ven, na luah dih ven, a cih leh Sanda Singh in ah ngaihsunsun in a lungsim a thu ngen in, ngaihsunsun in a phi ding pen. Tua leh tawmvei ciangin, Pa aw, hih teng bel thupi sa mah ing, ahi zongin Jesu a kikhel ngei lo Jesu deih zaw ing ci. Praise the Lord. Tua sung santak ei hi leng bang i cih tam? Ei Kawlgam mite khawng hi leng bel Kawlnian tawh hih dih ve. Kawlnian bang a leh tua teng la, la veve din, a Jesu la um veve din ci khang maw. Kawlnian i cih tua hi ei. Nian tawh hih din maw. Tua teng la ngah veve din, Jesu la um veve din ci khawng a ei Kawlnian tawh hih dih ve ei khawng hi leng. Aman hih teng sangin Jesu ka deih zaw ci zen hi ve aw. Tua ahih manin ah tua ni-in ah a pan a cih nang thei nawn lo in ciahsak kik. Kikum leuleu in a tawpna ciangin ah a beh tang bup in kikum in thahlup dih suah hi. I beh hong minsiasak dih hi, hih pa in ah. Hong pa pen thahlup dih hi ci-in ah kikum in a thahlup dih pen a nu ta huan pia in ah a thatlum dih pen. Tua leh a nu in ah an ne ding sam leuleu hong ciah in ci-in ah sun an ne ding sam in ama an suah nguya sihya koih in a pa tawh a nu tawh amah tawh ne khawm. Amah lungdam ko, tua ciang ne, lungkim tak mah ne. Tua leh tawmvei zawh teh an ne a gilna kipan ci. Amah ei ka gilna si ci-in ah a sang a tai in ah Mangkang siate in ah khut nga thu a ngetsak leh an nek teng lokhia ziahziah. An nek sa teng lokhia in tua tua cidam suak. Pasian in ah damna pia. Tua panin aw ka nute ka pate nong thah sawm hi ta ci-in ah a nute pate kiang ciah nawn lo hi amah. Ciah ngei nawn lo. Lai Siangtho sang kah, sangmangte Lai Siangtho sang kahsak in tua ciang mission semsak hi. Tibet gam i cih pen sangah i sin Himalaya mual, India gam i saklam vuk khal mual, tuk tawh khal tawh vuk a khalna i saklamah Tibet gam om in ah, tua Tibet gamah amah pai zel hi. Ei Kawlgam zong 56 kumin khatvei Pating ciang hong pai ci Sanda Singh. Pating ciang zin suk ngei hi kici a tangthu a maw. Tua leh amah pen khual a zit ciangin Lai Siangtho bu bek pua. Tua bek tawh kuan. Tunte meileng lam mawtaw lam om in tua lai-a khelam bek a om pen mah pai. Ni 40, ni 60 cih bang khe tawh kipai ahi ve maw. Tua leh khatvei a paipai leh tawl lua, a ngil la kial, khua la zan lua, vuk la kia lua ahih manin ah suangtum khat beel in ah tusukin ihmu pah ci. Tua leh zante vuk kia in ah a tung tengah vuk na kia in ah, a hiang a lupna mun pen zingsang a thawhte a lum mahmah ci. Lum mahmah e, lum si lai. Bang om ahi a ci a et leh thampi khat na kual nelnal ci ahi ve. Thampa ngul lianpi khat, phekzial cia khat na kual nelnal in ah, amah tua i tunga a lum zan tapai a lumna na hi. Tua munah a khua a lumna na hi. Zingsang a thawh ciangin ah A et le thampi khat na na hi ahih ciang a, amah zong a thampi zong na tho khin in ah, a mit na phiasak laplap in ah, amah zong tho khialkhial in ah, tata pia in ah zin leuleu. Khatvei leuleu ni 60 khawng a pai khit ciangin tua bangmah in ah, dum kom khat sungah, kawhawm khat sungah lut a, a lup leh, a lupna zingsangte lum mahmah in ah, a et leh humpinelkai khat hi, khamul sunga amah a lum na na hi ci. A thawh ciangin amah zong humpinelkai bel nak buabua lai in ah, tata pia in ah amah paikhia leuleu. Pasian kammal tawh nungta, Pasian kammal tawh kithuah ahih manin Topa in ah ganhing lauhuaite nangawn pan Topa in kem hi. Praise the Lord. Tua ahih manin aman, ama pen Lai Siangtho bu bek hi in ah, Lai Siangtho bu bek a pua, Lai Siangtho bu bek tawh a nungta pa hi in ah, tua bangin ah thampi lauhuaina, humpi lauhuainate pan Lai Siangtho bu pua ahih man Pasian in kem hi. Tua mah bangin tuni in ah lauhuaina, leitung lauhuainate panin Topa in hong kem hi. Topa hong kepna dingin ah Lai Siangtho bu bek i neih kul a, i sim kul a, i sungah a dim kul hi ahi pen. A bu a nei venvan in, ciang venvan in, maw taw, savun khawng tawh tuamtuam in ciang venvan in. Tua tawh hi thei lo, tua tawh nungta lo. Simsim in ah i sungah a nuntak teh, tua pen ei sungah Pasian kammal nungta ahih manin ah, tua pen Topa i kamciamte eite tungah hong tung thei suak hi. Tua ahih manin tuni in ah, tuma kum 20 mahmah pha ta vak sangah, sang saka palik len ah, Mindatte palik san nih khat a innkuan hong tung ahi ve. Amau zong hih lai mang kikhawm a, piangthak sang tung hi in ah. Tua leh a vengte pen Kawlte na hi in ah, a dawite sam tawntung ci, a Kawlte na. A dawite sam in ah, lahpih ciang, lahkuai ciang, a dawite sam in ta, an pia den, an huan den in a dawite sam ci. Tua bang a dawite a sap ta teh, a dawite pai ciang hi dih ven, ka naupangte uh zan in ah kap, a kap tawh, a mumang tai tawh, a zunteh tawh hi ngeingai ci. Ka zan buai zel uh ci ahi ve. Tua leh amah zong thu ngenngen in, tua leh hih peuhmah Pasian kammal tawh zawh dih hi ci a thusuak ngah. Tua teh amah zong a vengte i dawi sap ciang a, a kawmah Lai Siangtho bu hih bang ka ngat phei ci. Amau i sap lai teng Lai Siangtho bu ka hih phei ci. Nai nih nih thu ngen ci ven. Tua sung teng mahmah ding kenkan in tua tawh dal. Tua leh a dawite pai thei lo ci ahi ve. A phungyi ciangah pai to in, a phungyi pa kiang, ka sapsap uh hong pai lo hi, payate. Bang hiam ci, phungyi pan thu ngetsak in, aisansak in, tua leh na inn mun uh mun sia hi, hi bilbel. Dawite pai thei lo. Na inn mun uh mun sia hi, na omna uh laih un a ci ci. Tua leh tuate innkuan a zing a thai a pulung palang sa, a dang a piang ci ahi ve. Tua zawh a kipan a tate zan a kibawl, zan a mumang tai ci khawng om nawn lo ci hi. Pasian kammal i vangliatna pen tua zah dongin ah eite nuntakna na a sem hi. Tua ahih manin ah tu-in ah ei lakah sikha kihta thei kua teng om lai, sikha lau. Nupite zong a lau tak leh lau dih, papite. Papi meidawi zuk takte ngen nak mahmah hi. Papite a meidawi vanglakte, zun tha dia thawhte a zi phong in ah, hong paipih in a ci bel hi sam lo na hia. A zi amah pai a, a zi a na ihmut dih pen a ya hi phong ahi ve lau. Amah hua ka pai ngam lo. Sia Sawmno dam lai in ah, Sia Sawmno pen meidawi mahmah ci a, amah thu ngen ta dih leng nusia sa hi. Meidawi mahmah in, pawl nitak kikhop khawng khua zin nak leh pen, aman Siamah Len Khan pen a tha lian in maw, Siamah Len Khan muang pen ci ahi ve. Sia teng lak pa Siamah Len Khan muang pen in ah, Len Khan hong khau ci tawntung ci. Lenkhan kikhasak tawntung ci hi ve. Tua le zan khat cianga Tedim Lawibual tangvalte na a meidawi thei ahih cianga a huana keel an dia phui tong hawi luahsak, zan a khiatsak. Tua le taten phawk ina, i huana sing gingging vio a cih le a nu le pa hong phawk ina, e bang hi dia pai o, delh ni, delh ni a cih le delh ngeingai in palen pah hong a en le a phuitong tung pana tangvalte na a lau baih thei ahih ciang maw, phuitong tung pan ci a tuamtuam a aw a bawl le tua pa Sia Sawm No ina, pai o, pai o, pai o, pai o, lum nei, lum nei, lau a ngei ci. Tangvalte nuamtah phuitong teng khei hi cia cia hi. Papite a lau vanglakte pen nawngkai mahmah. Sikha i cih pen misi in kha nei loin a dawi gilote nasepna hi. I kha a paikhiat ciang a kisi ven. I kha Pasian a lak ciang a fit a cih ciang a hi pen a pu. A omna peuh a pu. Khi lel ina. Ko tunungin ka mo naupa sangkah kim lai dim a pu lah. Nitak a kimawl ci, kimawl kilim mawl mahmah. A zisate tho nawn lo, a tho una tho lo. Tua le a lawmte na a kong hong a et le na nak nawn lo. Zana amah na paikhia ta hi ve maw. Zana paikhia ta. Tuzan ciangin ah Kawl ah, Tuithang ah ka nuphalte, nuphal ciang a zian bel hi kei in ah, pa unau ai tam, pu unau ai tam khat hi vakin khat. Thang Sian Gin i zi, tuzante bei kici leuleu. Tuate pen amah i hu a paikhiat hun un ah i pumpi pen a si. Zato ah i om laitak ahih leh zato ah si kici. En buaipi in ah, sial i gawh tawh. Tunung in ah misi khat, khualam ah misi khat sial 12 kigo hi. Sial 12 kigo. Tua misi huina in maw, tua pen i ki-itna kilahna hi in ah. Ai a nuntak lai in ah tua teng ngawh hi leng si nai khol lo dei ve maw. Tua ahih manin tuni in ah Pasian kammal pen i nuntakna ding a nungta hi. Tua ahih manin hih pen an nek a ne a i valhsuk ding, i awm sungah i khol ding kisam hi. Hih sungah i khol ding kisam hi. Khatvei Yangon ah Full Gospel Businessmen's Fellowship a cihte, tuate kikhopna khat ah ka kihel leh, amau pen nidang AG mah pan a piang hi in ah, AG mihau teng hi phot ahi ven. AG ah mihau teng pen college sia, vanleng hawl, company paisian cih khong ten pen nai tawh nasemte hi in amau pen. Tua pen a mizawng teng pen biakna Pasian pia lamlam ahih ciangin mihau teng nai tawh nasem teng hi in ah tua lakah kihel thei lo. Tua ciang Pasian biakkhopna tuam in nei ni ci-in amah tuam a nei. Pan a pai pen tun AG bek hi nawn lo in ah, sipuai tama teng, mipil milian teng i biakna kipawlna hi, pawlpi bel hi lo. Tua ka pai leh amau bang ci hiam cih leh, praise and worship la om lo, kipatna thungen la om lo. Ahi hang teci hong pang uh in ah amau sikan pen ni khat in Lai Siangtho lui panin chapter 5, a lian nga maw, chapter 5 sim ding. Lai Siangtho thak panin nga sim ding. Tua ciangin ah Late panin nga sim ding. Paunak panin thum sim ding. Tua lo a dangte sim zawh zah ciang amau sikanpi tua na na hi ahi ve. Tua le hong teci hong pan uh teh a zah val vive a sim hi ei amau. Thuciam Lui bang pan nga, chapter 5, a lian nga a sim ding pen aman, ken tutung giat sim hi ngei khawng ci ziauziau in maw. Late bang ken 10 ciang sim hi ngei khawng ci ziauziau in. Tua ciang amau teci pang. Amau Pasian kammal simsim le tua sungah sipuai tamate bang hauhna kiphum hi ci-a a um. Tua a nuntakpih uh ahi ve. A nuntakpih. Tua ahih manin ah, amau Lai Siangtho sim thupi sak mahmah hi Full Gospel Businessmen's Fellowship ten maw. I Kawlgam cu a om ngi a hi, tun zong om lai in. A makaipipa pen ia Washing lo a Mualnuamte pa Al Kho Thang i tapa pa hi vio. Tapa khat bek a neih hi in, amah sengpuaisa hi in, amah a haupi khat hi. Tua pa Kawlgam a uk a thah hi in a, tua tawh a hong paite pen sipuai vai a hong pai vive hi in a, Sia Do Kham a dam lai in a, a lawmte khat hi a hong paipih khat pen Thailand te hi in a, America na a ten zawh kum 8 pha khin ci. Company zong nei nung hau ci ahi ve. Tua leh amah Full Gospel Businessmen's Fellowship a kihel in tua pan a, Lai Siangtho simsim a thu a ngetnget leh Pasian in a Thailand a ciah a, tua bang ai a, Kawlkai, singkawlkaite cin ding Pasian in lak hi ci. A neihsa teng zuak America pa, Kawlgam a ciah in eka 300, 500 khong lei in a, tua sungah singkawlkai ci, singkawlkai mah tawh, Kawlpa in bang kici pa ka le, Kawlpa in, Kawlpa hong suak pak kei ve tuni. Kawl khawng hi le Kawlpa suak ni ve. Ei Khamtuai ci Kawlpa kisam lo sa hi ve. Kawl tuate bekbek a cing hi in a, hau a cia a hau hi in a ia. Kiniamkhiat khialkhial mahmah hi ve, khat vei ia hong hawhpih to hi in a. A omna peuh Lai Siangtho bu tawi hi le. Hun a ngahna Lai Siangtho sim. Hih pa nasia ve, amah Pasian nasem mah hiam ka cih hi kei, amah singkawlkai cing hi cin. A thute Sia Do Kham in hong ngen ciang a, thupi sa mahmah kei ve tua pa bang. Tua ahih manin a Lai Siangtho pen a nungta hi in maw. A mai mah hi lo hi ei. Tuni hilhcianna zong, Sia Go Bawi bangin, AG te peuhmah hilhcianna bek sim dih a ci lian hi ei. A dangte sim kei un a ci hi lai. Ina, hilhcianna zong beiak mahmah sa kai ve. Tun thoh 69 hiam maw? Sia Nang No kia thuk lai-ah kihemsuk in. Sia Nang No kia thoh 69 om lai. Sia thoh bangzah om ahi ta maw? In, kilei mel lo ahi ve. Kilei mel lo. Tam zong laman sam in. A lei dih yang ei tuna. Nei ding, inn sima, mimal sima, i lei zawh na hanciam ding, ina, mimal sima nei ding. Simsim ding. Simsim ding. Tua ciangin ah, Lai Siangtho sungah, na thu in ka khia ding meivak hi a. Bang ci ei ta, Late 119, 105na, ka paina ading na khuavak ka hi ci. I paina ding lak hi ven. I nuntak zia ding lak hi ven, a thu in ah. Tua pen a thu a ei simsim in lotna au au in ah. A hian nuntakpih lo hi viang aw. Tua ahih manin, Lai Siangtho sim ding hi hang ei, tuni Bible Sunday ni a kong hop sawn nop pen Lai Siangtho sim ding. Na thu sungah nuamsa ing. Lai Siangtho Pasian thubu i cih labu sungah, labu sungah om hi maw? Tuni tua hoh sin leng ka cih leh khangnote in khua yang sa i ciangah sin nawn lo hi hang ei. Lai Siangtho Pasian thubu ci. Tua ahih manin pilna khempeuh i bulpi Lai Siangtho mah hi. Lai Siangtho sunga om Pasian nasepnate tu dong Teipan pinia sianten mu zo nai lo. San Tuipi kikhen cih khawng maw, suangtumpi pan tui phul cih ek khawng, buannu in ah mittaw vak, misi thokik cih khawng. Lai Siangtho sungah Jesu i nasepna, Pasian nasepna khempeuh mipil kisate in ah a khuak pilna uh tawh mu zo lo ahih ciangah, eite khempeuh, ite i lah mite, khali pumpian, naupang tangthu hi ci a khupuai ve mah. A naupang khemna ahi ci a khup. A yang hi lo. Pasian nasepna hi. Praise the Lord. Tuni mah in ah i la sungah hei a dingin a kisap leh ni le kha hong khawlsak thei ci ven maw? Tua mah in ah i late bel ken tum tawngtawng bek a ka theih hi in maw. A bit a ka theih om mel kei in ah. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen vanglian hi, nungta hi, pilna khempeuh i bulpi hi. Tua ahih manin Pasian kammal, Pasian in a kammal kem hi ci. Pasian in a kammal a kem hi in ah, tua a kammal pen i sungah om leh ei zong Pasian kepsa i pai viang aw. I kepna pen a laibu bek hi kei e na mah tawh. Laibu i a khaw koih, i a khaw koih, mei kiang khaw, meikhu taliangin koih, a kang bang khaw koih hi kei e la. I sungah koih hi leng Pasian kepna a lamdang a, a kammal a kepna thupha i pumpi in ah a khansa ding hi. Tei panpih ni a sian Isaac Newton in ah, tei panpih ni a siante pen pih ni a sian a suah ma un ah a hai bang vive ahi hi. Leitung in hupna nei hi ci a muhna bang pen, bang hiam cih leh apple, mi khat apple kung nuai a lum in ah, a apple kung nuai a lum leh a apple minte kizel man ngaihsun. Ei leng ngaihsun man lo dian ne pahpah di viang maw. Aman ngaihsun in, bang hang a hih apple a nuai a kia hiam? A pam zong awng, a tung zong awng. Bang hang a tung a kia lo hiam? Bang hang a pam a kia lo hiam? Bang hang a nuai a kia hiam cih pan a leitung i hupna a mukhia uh ahi ve maw. Amau pilna muhna pi suak. Khat leuleu, niangtui, niangbel tawh tui suang in a tui soso. A tui soso in ah a sin ngingnging in ah amah ngiat un, bang hang hih tui so hang a hih a sin hi bang phuto thei hiam? Bang hang gingging thei hiam? A ngaihsutsut ciang aw, tui sa in tha nei hi cih mukhia hi ve. Tua pan a zinui ngui engine hong mukhia maw. Zinui ngui engine mukhia in ah, tua tawh a meilengte paisak thei, tepawtte pai thei. Tua zinui ngui engine tawh hi in. E bel tu dong a i tui soso in ah, pasalte in ah, na tui so e ci lai na tawh. Kei bang khat vei ka zi kiangah, na tui soso vio, bang ni na ci a, ka cih leh, kei tui hi kei, nangma tui ei, na niangtui dia ka sosak hi ei, hong ci ei. Tua zaw peuhmah bel na tui ci ngam nawn lo ka hi ve. I tui so ei ci bek ka hi ve. Ei bel soso bangmah ngaihsun peuhmah lo hi lel tu dong a. Amau zinui ngui engine tua pan a mu. Isaac Newton in ah, ka pilna ngahna khempeuh Pasian i piak hi ci. Pasian kiang pan a ka ngah hi ci. Tei panpih ni a sianpi ven amah. Tua ahih manin tunin pilna khempeuh zong Lai Siangtho sungah kiphukhum hi. Praise the Lord. Hih Lai Siangtho mah i sungah dim photphot leh, i sungah dim photphot leh pilna pen, cimna pen a kineinei ding dan hi. Pasian in van pan a hong pia ding na na hi hi. Tua ahih manin tuni kong hopsawn nop pen Lai Siangtho sim ding tawpna. Lai Siangtho i sim ding thupi hi. Hih Lai Siangtho pen The Full Gospel Businessman te ka gen bangmah in, amau pen Thuciam Lui pan chapter nga, Thuciam Thak pan nga, Salan Late pan nga, Paunak thum cih banga ni khat a pel lo a sim hi. Ei bel tang khat khawng sim peuh leng, Sia Lian tawh ka kikup uh leh, Sia Lian in, ka mit han lo in a Lai Siangtho ka sim teh, ka mai ka phiat phot zel ci. Ka mai ka phiat phot zel in ah, kei zong tang khat bang, chapter khat bang, a lian khat bang sim zo leng, ka mit mial dia kipan ahi ve. Ka mu thei nawn lo. Tua ciang ka mai phiat zel in ah, mit za tak zel, sim kik zel ka hi ve. Sim kik zel hun om, zel loh hun zong om maw. Tua sim kik mah, lengna khawng pai leh kiphawk nawn lo. Tua Tua pen tang khat hi lai, chapter 1 a lian 1 sung bek hi lai. Ei khawng i Lai Siangtho sim bel na na cihta khen lo. Ahi a ei sungah tua bang a na sim khinkhian tampi om ding hi hang e. Topa'n thei hi e. Tua ahih manin Lai Siangtho pen kepkep ding na na hi lo in ah, simsim ding na na hi e. Lai Siangtho sim nuamsa ding. Nuamsa, an duh tui duh a duh ding ci. Tunte an duh tui duh a i duh pen bang hiam cih leh Facebook hi maw. Khangnote bang Facebook. Khatvei lai-in Sia Mahmah Kai a sawm mu ahih lai-in ah, numei sawngate khat zan nai 10 hong teng kap ci hi ve. Ama lupna pa kah zai ciangah a et leh a sawng puan na kikhu in na kap in ah, a bang hiam nang kahkahna ci a, a puan a lemsak leh a Facebook na en in a lawmpa na en na kapkap ci, na kapkap ci. Tua pan a kipan fung teng kai ve uh a. Tu kum kei om lote sia teng na dik luai na, na teng nawn kei ve na. Tua pan a kipan fung ka teng uh hi ei. Fung pen zingsang an nek kim teng nai 1 sung zangsak, sunsang tuah khit teh nai 1 sung zangsak, tua lo fung ka teng uh hi. Amau fung khong na kahkah thong ahih ciangah maw. Tua fung i et zah in ah Lai Siangtho en ding hi hang e. Lai Siangtho sim masa lo in ah kuaman fung sim lo ding. Facebook en lo ding. Lai Siangtho masak tawntung ding. Lai Siangtho sim masa lo in ah vai dang hawm lo ding. Kuamah fung set lo ding. Mata zong kiho lo ding. Lai Siangtho pen i kha ading bek hi lo, i lungsim i pumpi ading hi ve aw, i Pasian kammal pen a nungta hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah, Lai Siangtho Pasian kammal pen an duh tui duh a duh ding. Lai Siangtho i sim loh teh na mangngilh bang ding. Tuni ka Lai Siangtho sim ding mangngilh tang, ci-a i om bang nuam lo ding. Tua zah dong a, i si sung i sa sung a mun a lang mateng a hanciam phot zong kul hi. A masa lam a simna lo pen i hanciam phot zong kul. Tuni ei teng kisitsi leng, na pianthak zawh bangtan ci leng, a pianthak masa ding kituh ngeingai ding ve. Kum 10, kum 20, kum 30, 40, 50 ci. A hiang tua le Lai Siangtho bangtan na sim zo a, ci le khat veivei sim bek ing ci hong hi dei ve maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen Tapidawte piangthakte in ah Lai Siangtho simna tawh i nuntak ding, an duh tui duh a duh ding. Zing niangtui hawp ma in ah sim ding. Vai dang i neih ma in ah sim ding. Facebook i hon ma in ah sim ding. Na lawmpate na hopih ma in ah sim masa ding. Na lawmnute na hopih ma in ah sim masa ding. Tua kap masa lo ding maw. Sim masa ding. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing, a cih pen in i nuntakna hong dim a, Pasian kammal sungah nuam i sak theihna dong i tun mateng hanciam phot kul hi. Hanciam phot kul. Pasian mizat mahmah pa in ah kha nuntakna pen ci le sa pan kipan hi ci. Ci le sa pan kipan ahih ciangah, emotion pan kipan ahih ciangah, lam khawng zong i ci le sa hi in maw. Lam khawng ci le sa pan a kipan in lam in ah, kei bang lam thei mel keng in maw. Ka lamte hi bang hi. Tawm khawng, taw khawng hei thei bek in maw. I lamna pen a kipatna hi. Tua a tawpna hi het lo. Tua zawh ciangah i kha a lut in ah Topa lungngai in, Topa sungah nuamsa in, tua ciangah i nuntakna ah tua pan nuntakpih in, tua ciangah Tapidaw nuntakna pen a kim pan hi ve aw. Tua ahih manin ah tuni in ah i na khat peuhpeuh i zongsat nading pen kal thum, pawlkhat bel kal nih in ngah hi ci, pawlkhat kal thum. Kal thum sung ci le sa mahmah tawh hanciam photphot leng kal thumna teh i ngeina suak hi ci. Sim lo a om thei nawn lo Lai Siangtho. Kal thum sung bang aana tawh eimah, ei, ka Lai Siangtho sim hun ei, ci ding a, eimah sim tangtang ding. I leng tua le kal thumna bang teh kiyong sang a Lai Siangtho sim lo a bangmah dang kisem thei nawn lo. Tua zah dong i tun mateng a ki le sa zong tawh i hanciam ding hi. Ei pawl bel hehpihna lamah langlek luang in maw, na khempeuh hehpihna, hehpihna ci-in ah. Tun Kawl a ka om teh Tuiphum zaw kikhawm zel, ei zaw kikhawm zel ka hih ciang a, ka ngaihsutsut teh thunget dan pen Tuiphum pawlpite in, upate in thu ngen le pen maw, Pa ci ngaungau in maw, tua aana huai taka ngen hi Pasian. Aana huai taka ngen in Pasian hi leng zong piak nop huai mahmah sa ka hi tuate pen. Pasian hi leng piak nop huai mahmah in. Tuate ABC te in a thu a nget leuleu teh Lai Siangtho siksan tangtang ahi ve. Lai Siangtho sa tua bang, tua bang na cihsa hi, tua bang na cihsa hi ci tangtang. Tua ei a zi pawn thu i ngette pen makhelh ngawp in maw, tua Pasian khong antak ip khat hong puak in khong ci mai in maw, tua sathau tawi khat kisam ung peuh ci in maw, tua ei pen. Ei pen Pasian pen sawltak, Kha Siangtho khong sawltak khong nei mang ngawp hi ve ei pawl in ah. Tua pen, oh, sorry. Ei pawl a pen bel Pasian makhelh ngawp, taimang ngawp, sawltak a nei ngawp. Ko innkuan thupha hong pia in khong, thupha khong hong piaksa in a pin, thupha hong pia sawl sawl in maw, tua sawl kisawl sawl in ei pawl in ah. Ei a pen tua bang na na hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho banga i nuntak teh, Lai Siangtho hong hilhna banga i nuntak teh, Lai Siangtho sungah bel thunget dan ding bel Topa Jesu in thu na nget uh ciang hih ci nget un a ci, mualtung thuhilhna. Tua mah ci khanpi hi. Thunget dan ding bel mualtung thuhilhna mah ci khanpi hi. Vantung om kote Pa aw, Pasian pahtawina, na min siangtho ta hen, Pasian pah, na gam, vantung na deihna kicin bangmah leitung cing ta hen, Pasian phat. Tuni a ka khamkhop ding uh an hong pia ni kiau bek in maw. Ei pen sathau tawi khat kisam uh, antak ip khat hong puak in, Kha Siangtho aw. Ei lam Full Gospel teng lan lai bang Kha Siangtho pen i sawltak hi hong ci lailai ei ciang maw. En na sawl di bekbek ngaihsutna hi lo, Pasian phatphatna, thungetna pen Pasian pahtawitawina, Pasian phatphatna in tua sungah, tuni ka khamkhop ding uh an hong pia ci kiau bek ahi ve, a ngetna taktak maw. Tua lo pen tuni a midangte mawhna ka maisak bangmah kote mawhna hong maisak in, khemna thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in, vangliatna, minthanna, pahtawina nei tawntung ta in, Pasian phat leuleu, Pasian phatna tawh a kidim hi ve aw. Thu i nget teh tua Topa thungetna formula zui a i nget ding na na hi. Topa Jesu a hilh hi ven tua pen. Thu na nget uh teh hih ci nget un ci. Ei pawl a peuhmah pen kikalfalh ngawp a, kisui ngawp a, bangte ngen ka hiam cih zong telmel nawn lo pi a ngen in. Tuiphumte a la aana huai mahmah ahi ve, Pasian. Pasian hi leng aana huai sa mahmah ka hi ve. Maw, Topa ci ngaungau maw tua. Amau a tuam fundamental te thunget zia lah, amau kammal siksan in ah, tua bang na ci hi, tua bang na ci hi, ci lengleng in ah, ei pawl a bel, ei pawl a bel awng mang hi lo. I nget mel zong thei lo, nget masak nget nunung thei lo i tong in maw. Tua i zong i kiphuah zak i zong a kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a thukhupna ah, thukhupna nih vei hi ta hia. Thukhupna bel thum vei peuhmah cih lo a thu a kikhup thei lo hi ei. Tuni in ah Pasian kammal pen mihing banga Pasian i humop hi in ah, ei bangma a nungta hi. Hih pen Lai Siangtho pen ei bangma nungta ahih manin Pasian kammal mah simsimin, Pasian kammal simna nuamsa in, an duh tui duh in a duh in, Pasian kammal sim masa lo in na sem thei lo ding. Zingsang i thawh tawh sim ding. i lupte sim ding. I lup khawngte kitawngsa lum lo ding maw. Nupa khawng a kihapsa khawng a lum lo ding inah, Pasian kammal sim phitphetsa lum ding. Pasian kammal i sung dimsak phitphet ding. Nupite bangin nuntakpih siam baih mahmah thei na uh cianga, nupite bangin na nuntakpih dia lamen kei ve. Tua ahih maninah Pasian kammal pen, Isaiah a lian 40 a neu 8na, lopa vula pakpulh hi. Ahi zong Pasian kammal kho tawntung hi ci. Pasian kammal a kho tawntung hi ven. Tua cianginah tuni inah, tuni Bible Sunday ni buanginah mah tawh ka hun sawt na sa ta uh hia? Just a, ka sangkah lai inah Jim Bakker, Jim Bakker pen thongki ahi ve. TV tawh Pasian nasem a minthang mahmah hi ve. A seppihte in hek inah, banah, kumpi banah sum a ngah zah dih tuan lo hi ciang, hek ahih cianga thongkia inah kum 6 kia. Tua le 96 kum a hong suakta, ban pan a hong suakta inah, tua Charismatic Conference khat ka sang uh a om in, siampi teng kikaihkhopna in tua sungah tuni tak Jim Bakker hong tung dih hi kici in, kiza hiauhiau in, kilawp tek mahmah hi. Tua le hun kipanpan inah bishop khat in hun zangzang inah, a Jim Bakker dih peuhmah hong dawk lo inah, tua le a hun man cianga amau a nai-ah na kiciamna na in, a tua pulpit tungah tu siampi teng tuak sukhen a nin kongkhak a va pai ngeingai, tua Jim Bakker hong zawng to hi na nai. Jim Bakker pen a thaneu lek lo khat hi na, hong zawng to hi na ni na, mipi bel kibeng ki-awng. Jim Bakker in khawl un a cih mate kikhawl thei lo, kilungdam a kap tawh, Pasian min phat tawh in. Tua le Jim Bakker in hun hong zang in teci pan a tua in nai 1, nai 1 le lang sat ta. Tua ciangah mi pen ciahciah hi ve, nasep nei tua bang tawh ki-om ahih ciangah, bang ciahciah na uh hiam? Hun sawt lua sa na hi uh leh, kei om tan ve zong ci keng, kum 1 thongah va om un. Thongah kum 1 thek va om un. Tua hi leh tuni-a ka thungen nopna na tel pan dih uh hi a cih dan mah inah, no zong hun sawt na sak khak uh leh, kei a ka hun zat, tu kum a dih a khat veina hi in maw. Tu kum a dih a khat veina hi in a, na cimtak kei un la maw. Tua ahih manin Jesu in zong a nasep lai inah Satan in a zet ciangin Pasian kammal tawh do hi. Lai Siangtho sungah tua ci hi, na Topa na zah na et, na ze-et kei ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Lai Siangtho vive tawh do ahi ve, Jesu in zong. Tua ahih manin tuni-in Lai Siangtho pen a nungta, ei nuntak bangah a nungta, Pasian in a humop, a humop i cihte, a bang hu, a koi sungte humop hiam cih bang hi lo. A Lai Siangtho i thu mahmah, Lai Siangtho mahmah a mop na na hi inah, amah i, ei i nuntak bangmah, ei Lai Siangtho pen a nungta hi ahih manin Lai Siangtho sim dih hang. Praise the Lord. Lai Siangtho sim dih hang ei. Lai Siangtho sim nopna kha gilkialna khat i gam ah hong tung ta hen. Lai Siangtho sim nopsak mahmahna kha i gam ah hong tun nading hong thu ngen dih hang. I vekpi in ding inah na thu sungah nuamsa in cihsa in Pasian min phat in tua zawh ciangin ah Pasian thu an duh tui duh a duhna khanlawhna i gam ah hong tun nangin i vekin a thu ngen khawm dih hang ei.